Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, liuhusi Sekretaria Rejionál ba Asuntu Agrikultura, Floresta no Pekuária, servisu hamutuk ho Asesór Asuntu Sosiál, orienta Institutu Jestaun Ekipamentu, IJE, normaliza irrigasaun atu loke bee-dalan, fasilita natar ektare 40 iha suku Lifau, sub-rejiaun Pante Makasar. Sekretária Rejionál ba Asuntu Agrikultura, Floresta no Pekuária, Filomena Sila, informa, asaun ne'e realiza hodi responde pedidu mai husi natar-na'in sira. Kolabora servisu hamutuk entre ha'u ho Diresaun Obra Públika, ohin loron bele realiza ona, no mós hanesan ita-boot sira haree ona katak sira mai ho ekipamentus ne'ebé ke husi Departamentu IJE ninian, bele ajuda ona komunidade sira. Ita espera katak ho normaliza bee mota ne'ebé ke bele fornese ba iha sira-nia natar-na'in, ita espera katak ba oin sira bele hetan rezultadu kolleita hare ne'ebé ke di'ak. Asesór Asuntu Sosiál iha Gabinete Prezidente Autoridade RAEOA, Agostinho Kaet, fó sai, atividade ne'e nu'udar servisu sosiál, tanba iha tempu udan hetan estragu afeta natar-na'in sira iha suku Lifau atu halai natar iha tinan ida-ne'e. Ninia objetivu mak atu bele kanaliza bee ne'e tama ba iha natar sira, hodi nune'e sira bele halai natar. Tanba natar ne'e depende ba bee mota. Tanba ne'e mak se sira, ita la apoiu sira, autoridade la apoiu sira, sira labele halai natar. Kuandu sira la halai natar, sira labele hetan hahán atu bele sustenta sira-nia moris. Ne'e objetivu prinsipál mak ida-ne'e. Se ita bele mai haree, i ohin ita realiza, ita agradese tanba iha servisu ekipa. Xefe Suku Lifau, Delfino Sole, agradese tanba pedidu ne'e hato'o husi natar-na'in sira, liuhusi autoridade lokál iha suku Lifau no konsege responde imediata. Ha'u espera katak se wainhira governu sei, ha'u hakarak governu tau matan beibeik ba ami, tanba buat sira-ne'e ami husi ami komunidade, ha'u nu'udar xefe suku, ha'u aprezenta ha'u-nia komunidade tomak, ami forsa lia, ami forsa lia atu servisu kona-ba ida atu halo bee tama ba natar sira tanba ida-ne'e ami ke'e de'it rai-henek presiza bee husi mota, ne'e maka se kuandu lori ami forsa mós ladún di'ak tanba ida-ne'e servisu todan. Entretantu, natar ektare 40 ne'e iha suku Lifau, sub-rejiaun Pante Makasar, mai husi natar-na'in sira hamutuk uma-kain 157.